Iwan Bangor oedd llawer yn nabod, felly oedd llawer yn nabod Iwan, Iwan Bangor. Ond mae Caernarfon, a mae gen i ddyn o Gaernarfon, mae ddau ddyn arall sy'n byw bellach yn Caernarfon. Caernarfon gallu hawlio pyn bach, fi oedd yn gweithio am gyfnod yn y dre, mi sgwennodd nifer o gerddi i gymeriadau'r dre, ac am ryw gyfnod pur anodedig, mi fuodd Geraint Knows a finna a Iwan yn chwarae mewn band oedd a residency yn un o dafarna'r dre. Wel, felly fi. Wel, wrth gwrs ar ôl i Iwan farw, oedd yna pethau'n gorau symud ymlaen, a un o pethau oedd yr hogia mae'n gorau wneud oedd chwarae am y tro cyntaf heb ddo fo. Digwydd bod yn clwb rygbi Caernarfon oedd hynny, a ni wedi trefnu cwarfod nhw wedyn am beint. Digwydd bod, setlo ni yn symbolaidd ddigon falle ar yr Eagles, y dafam allu ni wedi bod yn cyd chwarae. A oedd, fel allwch chi ddychmygu, oedd absenoldeb Iwan y noson honno yn llethol. Oedd ni'n dyheu am glwad o'n chwyrthin, a dyheu am deimlo i fraich o amdano chdi fel bydde fo. Dyheu am glwad y math o bychiadau fydde gynno fo, pan oedd yn anterth i hwyliau, bydde fo'n dod allan o bethau fel smoking, lash it out, some kind of innocence is measured out in miles, ac yn y blaen. Ac ar adegau tawelach, bydde fo'n dod allan hefo sŵn yr angylion yn hedfan heibio. Ryw theori oedd gynno fo mewn pob sgwrs, hyd yn oed y sgwrs mi a difyr, weithiau mae yna saib. A dyna reswm amdano fo, bod y angylion yn hedfan heibio allu. O dyma gerdd am y noson honno. Gyda'r machlud yn glais uwch ben yr Eagles, dyna'r noson gyntaf i ni ganu hefo ti. Dan oleadau a ddiferau yn lliwiau anwadal o'r to, roedd merchaid mewn ffrogiau clybio ar ei ffordd stiletto i'r dre, a gwragedd a'i gwir mewn crysau glân yn crwnio karaoke o'i seti, a phawb yn gwybod geiriau, dyn ni yma o hyd. Ond roedd yna fwlch yn yr hengoedd, a'r gân yn gelwydd i gyd. Ac eithom ragom o dafarn i dafarn, a sŵn yr angylion yn hedfan heibio yn mynnu bylchu pob sgwrs. Dro ar ôl tro, a ninan myd wylio Guinness arall yn setlo, ceisiasom gofio trydan dy awen yn llosgi'n llachar yn siada'r nos, cyn pylun anhymig yn llwyd y wawr. Ond wrth ddaglu'r bora, a'r gwylanod yn gymanfa gwatwarwyr uwch yn penna, roedd dy gân unwaith eto yn rhuban yn y gwynt, dy chwerthin yn atsain drwy'r strydoedd gwag, ath gerdd yn awyren fri, yn sgriff wen ar las y bora newydd, yn daith sy'n ein galw o hyd.